Masibulise egameni lika Yesu waseNazaretha. Phumeza Deki from Phumeza Deki Ministry. Today sibonga uNkulunkulu osihlanganisile ukuze sizothetha ngezwi lakhe. Phumeza Deki ke uphuma kwibandla iLimitless Grace under Bishop and Prophetess Magwa eMdantsane. Malibonga igama lenkosi. I'm invited today ngubhucamagu esithi ake sihlangane sithethe ngelizwi okanye sithethe ngamazwi asixhenxe. Sikwelo xesha lokukhumbula ukufa kukaYesu Kristu. SingamaKristu sikwelo xesha lokukhumbula ukufelwa savukelwa. SingamaKristu sikwelo xesha lokwazi ukuba kwenzekane emnqamlezweni uzube kanti siyaxolelwa. Sikwelo xesha lokubana kutheni sesingenasono, ngubani owafayo ngenxa yethu. Sikhumbula lonkonzo, kukho umuntu owahlutyulwayo ngenxa yethu, kukho umuntu owaqazulwayo ngenxa yethu, kukho umuntu owadlakazwa inyama ngenxa yethu. Namhlanje singabantu abaphila besithi saxolela izono. Kutheni saxolela izono? Sikhumbula elo xesha. Malibonga igama lenkosi. Uthe owokuqala ethethe ezwini lakhe wathi bawo baxolele abayazi into abayenzayo. Enkosi yam, namhlanje ndizawutyhila ilizwi apho Yesu esithi Eloyi, Eloyi lamasabakathane. Ndizawucela ke kuwe mbukeli ekhaya, ndikubulisile usanibukele egameni lika Yesu. Ndikubulisa egameni elinamandla, ndikubulisa egameni eloyisayo, ndibulisa egameni elavuka. Lo muntu ndikubulisa egameni lakhe wavuka kwisuku lesithathu. Awathi xa ethetha wathi mna ndingayichitha le tempile, futhi le tempile ndingayakha kwisuku lesithathu. Ngumuntu ongazange waqamba amanga ngoba ngesuku lesithathu wavuka. Malibonga igama lenkosi. Masiyeke kuwe nawe mphulaphula ekhaya nawe mbukeli, siye kuMateyu 27 siye kuverse 46. Ithi xa ifundeka, ke kaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngelizwi esithi, Eli, Eli lamasabakathane, ukuthi Thixo wam undishiya nganina. Kwenzeka isimanga ke ngale xesha. Ithi iBhayibhile kwabakho isifingo yangathi emhlabeni uThixo akekho. Ithi iBhayibhile kwaba mnyama wacinga uYesu ukuthi ushiyiwe. Ngoba ngeli xesha atshoyo uYesu ezibone eshiyiwe, kungokuba uThixo wasuka ekujongeni uYesu wajika wajonga ehlabathini kuboni. Malibonga igama lenkosi. Wajika uYesu wajonga kuthi uThixo, wamshiya uYesu elengekile emnqamlezweni. Wazibona uYesu engekho uThixo kuye, wadanduluka wathi Thixo wam undishiya nganina. Malibonga igama lenkosi. Kodwa siyazi ukuba wayengazi ukuba akashiywanga uYesu, wayengashiywanga bangcweli. uYesu uThixo wabona ubana umsebenzi uYesu ebewuzele emhlabeni uyawugqiba. Malibonga igama lenkosi. Yena uYesu wacimba ushiyiwe, kanti uYesu uthi kujonge abone. Haleluya. Ngoba yayisitha ababantu wayebafele uYesu, yayisitha ababantu wayedlakazwe ngenxa yabo uYesu. Ndiyayazi sesingamakholwa
Ibangathi xa sihla kwi-challenges nenqwithelo ibangathi uYesu akekho. Nathi namhlanje siyakwazi wathetha lamazwi. Xa ingathi izinto ziyahexa ibe ngathi uYesu ukushiyile kanti uYesu akakushiyanga ukhona. Hallelujah. Ngoba uYesu akamshiyo ngowakhe. uYesu akamyekelo ngowakhe. uYesu ngelixesha athi Eloi lama sabakathani ithi iBhayibhile kwakunamabhada ayemabini elinye lise right elinye lise left. Uthi ke ngoku elinye ukubana ungunyana kaThixo zisindise ukuze usindise kunye nathi. Uyamdoubt uYesu elibhada lidoubt uYesu lithi ukuba unguye unyana kaThixo sisindise usindise kunye nathi. Lithe lesibini hey awuyazi into ithethayo ngoba silapha thina ngenxa yezono zethu kodwa luphakathi kwethu akakho lapha yena ngoba enile ulapha ngenxa yethu. Ithi iBhayibhile uYesu wayijika wayijonga le ndoda wathi namhlanje ndakuba nawe eparadesi kaBawo. Nkosi yami uYesu wathi Eloi lama sabakathana ngoba inhlungu esihlangana nazo njengamaKristu ziyasiqoqisa xa sendleleni yokukholwa ibe ngathi uThixo akekho kanti uThixo sele khona. Ndiba wena ukuxelela usanibukele ekhaya le meko ujongene nayo awushiyanga nguThixo. Le meko ujongene nayo ukhona uThixo kuye. Khala kuye wena biza uYesu mbize ngoba uyasabela. Mbiza uYesu uyasabela ngoba ithi iBhayibhile wathi uYesu xa egqiba ethi Eloi lama sabakathana izulu laphinda labuya ngoba izulu eli lithi xa uhlangene nezinto liphinde libuye. Liphinde libuye izulu. Liyabuya izulu. Liyabuya izulu liphakame likumele njengoThixo. Hallelujah. Bonke ababehamba noYesu oPeter bahamba bemkhanyela uYesu besithi lona simazi. Hey Nkosi yami ndikhumbula uYesu ehamba eyokuthandaza eGetsemane aqe ethandaza inyembezi zakhe sijike zibe ligazi athi Nkosi ukuba lena indebe mayidlule kumle ndebe. Uthi uYesu setshilo athi kodwa ingabe kukuthanda kwami kodwa ibe kukuthanda kwakho. Hey wakhumbula uYesu uba wayezele lonto. Wakhumbula uYesu ngoba lixesha lokubana afele awayekuzele Eloi lama sabakathana. Ithi iBhayibhile ithi Thixo wami unishiya ngani na. Namhlanje ndifuna ukwazisa into yobana elalizwi lisathetha namhlanje. Elalizwi lisanamandla namhlanje. Elalizwi lelisithi xa soyisakalayo silikhuphe kodwa ndiba wena uyazi ukwazisa ukubana ushiyanga nguThixo. Akushiyanga nguThixo. Mhlawumbe uzandiva usesibhedlele kodwa yaza ushiyanga nguThixo. Uzandiva usentrongweni yaza ushiyanga nguThixo. Uzandiva usengxakini yokugula awushiyanga nguThixo. Khala kuNkulunkulu. Khala kuNkulunkulu. Khala kuNkulunkulu. Akazange athi uYesu ngeke nikhale. Akazange athi uYesu ngoba ndinguYesu owanikwa the authority on earth angekhe ndimbuze uYesu ubundishiyela ngantoni uThixo. Wakwazi umbuza ngoba ithi iBhayibhile uYesu lona wayebubini engumuntu engunyana womuntu enguye uThixo. Malibonke igama lenkosi. Ngelixesha wayebonakala kuvela icala lobuntu ngoba apha kuthi liyavela icala lobuntu. Ufumaniseka into yobana akusathethi iThixo sekuthetha icala lobuntu. Icala lobuntu selifuna ukuziphakamisa. Icala lobuntu selifuna uzenzela. Icala lobuntu selifuna uvela kunoThixo kodwa ngenxa yoba uThixo asilahli ngenxa yoba uThixo asiyekeli uvela sikhumbuze ukuba singobani emhlabeni. Eloi lama sabakathana Thixo wamushiya nganina senizohlala phansi kodwa ndifuna ukushiya namazwi athi mamela lamazwi
yazi ukuba izulu lijongene nawe, yazi izulu alukushiyanga, yazi izulu la Yesu isenguye namhlanje, ethi iBhayibhile ibinguyizolo inguye namhlanje, isezaba nguye naphakade, angekhe akushiye, angekhe akuyekele. Ndihambile noThixo, ndabona ndadlula emililweni, kodwa ndizange ndambona uThixo elishiya ilungisa. Malibonke igama lenkosi, akalishiya uThixo ilungisa, ngoba senziwa amalungisa. The time ethetha ngelilizwi uYesu kongoba senziwa amalungisa. Bona nje noba utheni, awunguye lo muntu abantu bathi nguye, awuyiyo lento abantu bathi uyiyo, ule uThixo athe uyiyo. uThixo akafelanga abantu basecaweni, uThixo akafelanga abantu basindisiweyo, uYesu akafelanga abantu bakholwayo, wafela boni. Athi umhlabeleli wena wafela boni bomhlaba, wafela thina sonke. Nawe udinga uyazi inyaniso namhlanje into yoba uYesu the time esithi Thixo undishiyangani, kungoba kwakujongwe kuwe. uThixo nguye lo wayejongene nawe, uThixo nguye lo wayekhathalele wena, ngoba kwakufelwa wena ngela xesha. uYesu wawuhlubulo wakho umzimba, uyekela kuwe ukuze namhlanje ube lilungisa, ulilungisa likaThixo. Awuncanyanga nguThixo, awuyekelwanga nguThixo. Ziyeke izitoms zifike, ziyeke izitoms zigqithe. Mamela, enza sure into yoba noba isitom singakanani asidlulise umsolo uThixo. Usewusithi uyakushiya, enza sure into yoba isitom esidlulayo sidlula usamile kuJehova. Enza sure isitom iqhwithelo uyalithulisa. Hey, sithetha ngoNkulunkulu owathulisa isitom elwandle, sithetha ngaye namhlanje. Sesithi Eloi lama sabakthana, sesithela ngoYesu owakhe wavusa uLazaro, kodwa namhlanje uzicinga yena ushiyiwe. Hey, ungubani wena xa unothi xa uhlangana nezinto ucimba uYesu akekho? Ungubani wena xa uhlangana nezinto ucimba ushiywanga nguThixo? Ungubani wena uba ungangasideleli? Ngoba uYesu wawava amandla ukuba kekho uyawadinga amandla, kodwa uThixo wambuyisela amandla amatsha. Malibonke igama lenkosi, uyawabuyisa uThixo amandla. Kungale Pasika sikhumbula ngayo uYesu, ingangadluli ungamvanga uThixo. Ingale Pasika sijongene nayo yaka 2025, ingangadluli ungalivanga ilizwi likaThixo. Ingathi le Easter sikuyo ngoku ingangadluli ungasabelanga. Sabela kuJehova, sabela. Ayikho uThixo into emuhlulayo, ayikho into engenakenzeka. Akahlulekanga emnqamlezweni, akahlulekanga. uPilato sesithi mna ndimbona engenzanga nto, I wash my hands. Ningenza nantoni nina? Akahluleka uThixo. Simbona uPeter esithi ndingakuthwalisa lo mnqamlezo ndihambe nawo. Uthi uYesu uPeter sehamba ambona uba uPeter yaphelelwa ngamandla, ngoba amandla endleleni bazalwana yaphela. Kodwa siyamdinga uYesu, ngoba uthi uYesu nyathela apho nyathela khona Peter ukuze ube namandla. Wawafumana uPeter amandla the time enyathela apha nyathela khona uYesu. uYesu sedlakaziwe bazalwane, kodwa usathwela amandla. uYesu sedlakaziwe kodwa usathwela amandla. Ithi iBhayibhile wathi uPeter xa inyathela apha nyathela khona uYesu wafumana amandla wokuthwala umnqamlezo. Haleluya, ngoba amandla okuthwala umnqamlezo ayadingeka bazalwane. Ukholo luyavivinywa, umsebenzi kaJehova uyavivinywa, kodwa suvuma kuphela amandla, suvuma kuphela amandla. Egameni likaYesu ndithetha ukuphila kuwe, ndithetha ukuthula kuwe, ndithetha ukuthulisa nokudambisa wonke umoya. Ndisithi noba ungambuza uThixo in your closet ukuba ukushiyeleni, kodwa ndifuna uyazi
awushiywanga nguThixo. The time ucimba ushiwe nguThixo, uJehova ujonge the situation okuyo, le meko wena ucimba ushiyelwe yona nguThixo. uThixo usuke kuwe eyodilishana nale situation yakho. Into ayenza kuYesu emnqamlezweni ngoba wasuka kuye wayodilishana ne-situation. So le situation wena ucimba ushiyiwe nguThixo kuyo, awushiywanga. uThixo uyodilishana nayo ngexesha uthi wena abantwana bakho abakumameli, uThixo uyodilishana nabo ngexesha wena uthi izifo zonke zisemzimbeni wakho, awushiywanga kodwa uThixo uyodilishana ne-situation. Kamvumele uJehova, kamvumele uThixo ashidilishane nale meko. Kamvumele, akakushiyanga. Ndiyayazi lento ndiyithethayo, asikwazi ushumayela into singakhange sidlule kuzo, kodwa ndiyayazi ba awushiywa nguThixo ngexesha ucimba ushiyiwe, kanti lexesha uThixo aphakamileyo, kodwa iba ngathi uthule kanti uhleli. God bless you in the name of Jesus.